Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قيام الليل. Daragol jemma juula. Wi'aa ko daragol jemma. Kono ko faandaa kon ko daragol jemma naafa. Na immagol tun daroo. Immagol jemma juulana Allah subhanahu wa ta'ala, fewndo ka ɗoyngol weli, fewndo ka buutu on ɗaati ɗon, fewndo ka suddagol foti ɗon, fewndo ka yimɓe ɓe woni e hirde ɗon, immoo ɗon daroo juulana Allah subhanahu wa ta'ala, gundondira ɗon e Allah, toroo mo ɗon, yankinanoo mo, laɓɓinana mo nde wonnoo ɗon ko reeni mo woo, kanko juuloowo on ko kanko Allah. Ɗun ɗoo ko huunde mawnde, ko dewal mawngal, kono ko wuurugol ɓernde ka diina, e watta haa neɗɗo on waɗa ɗun ɗoo. Si naa ɗun, on tigi yani ñalli yangaade, hewtiri kara han, lootike ñaami, haray ko feƴƴugol waaloo ɗaanoo. Kono nde wonnoo aljanna on ko e nder o kiccu kaccu ngurndan, ko e nder ɗun o ɗaɓɓetee, ɗaɓɓooɓe aljanna on ɓen haray ɓe anndi, e bee ɓe accana kadi fii ɗaɓɓugol aljanna ngol jolkun, ɓe gollana aljanna on. Fadluhu, ɓural immagol jemma juula. Aranun ɗun, amara Allahu bihi nabiyyahu sallallahu alayhi wa sallama, Allah yamiri ɗun nelaaɗo mun on, yo immo jemma o juula. Allah yamirtaa nelaaɗo on yo waɗu huunde, so wonaa hara ko huunde moƴƴere. فقال الله سبحانه وتعالى، o daali بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل، e yoga e jemma on, فتهجد به، juulir Alqur'aana on, tahajjud ko immagol e ŋonta. Tahajjud, bi maanaa ko finugol jemma hara ɗaanaaki. Finir jemma o Alqur'aana, naafiraa mo, نافلة لك, ɗun ɗoo ko ɓeydaare e maa. Naflu ko ko ɓeydii, ko ko aggi e hoore farilla, ko konti bonus. Ko bonus wonande ma, ko ɓeydaare wonande ma. عسى, no jortaa, kono asaaji ɗin ka Alqur'aan, no Ibnu Mas'uud wi'iri non, ko ɗi pellet. Pellet, أن يبعثك ربك, nde Jeyɗo ma on immintinnoyte, ɲande darngal, مقاما, hara ko e daraja, محمودا, yettaaɗo toowuɗo. وهذا الأمر, nde yamiroore ɗoo, وإن كان خاصا برسول الله صلى الله عليه وسلم, hay si tawii nde wonii ko nde hertornde Nelaaɗo on, إلا أن عامة المسلمين, si wonaa tun denndaangal julɓe ɓen, يدخلون, ɓe naatay, فيه, e nde yamiroore ɗoo, بحكم, ka ɲaawoore, أنهم, no kamɓe julɓe ɓen, مطالبون, ko ɓe ɗaɓɓiraaɓe, بالاقتداء به, ɲentingol mo kanko Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Julɓe no yamiraa yo ɲentin Nelaaɗo. Si Alla yamirii Nelaaɗo yo waɗu goɗɗun, haray no wa'i wa si tawii o wi'ii kamɓe kadi yo ɓe waɗu. Ko gootum. Ɗimmun ɗun, بين أن المحافظين على قيامه هم المحسنون. Alla ɓanginii wonde reenuɓe daragol jemma juula, ko ɓe woni moƴƴinɓe ɓen. المستحقون لخيره, handuɓe, fodduɓe, jojjuduɓe e moƴƴereeji Alla ɗin, ورحمته, e yurmeende Alla nden. فقال, Allahu daali, Innal muttaqiina, tabitii wonde hulooɓe Alla ɓen, fii jannaatin, hiɓe e nder aljannaaji, wa uyuunin, e ɓulli, e caaɗi. Aakhidiina, hara hiɓe nanga, hiɓe ƴetta, maa aataahum, ko okki ɓe kon, rabbuhum, jeyɗo ɓe e neemaaji e ɓure e teddule. Ko honɗun waɗi ɗun? Si ɓe naatii ka aljannaaji, hino caaɗi, caangol kosan, caangol njuuri, caangol beere, e caangol ndiyan laaɓuɗan. Hiɓe ƴetta ton neemaaji dinɗe e denndaangal ko wonki yiɗi. Hiɓe ƴetta ɗun neeminora. O wi'i, innahum, no kamɓe, kaanuu, ɓe woniino, qabla dhaalika, ko adii ɗun, fewndo ko ɓe wonnoo ka aduna, muhsiniina, hari ko ɓe moƴƴinaynooɓe. Kaanuu, ɓe woniino, qaliilan, no fanɗunoo, minal layli, e nder jemma on, immorde jemma on, maa yahja'uuna, ko ɓe ɗaantonoo. Haja'a ko ɗaanagol, mahja'a ko ɗaanorde. Dortoirji ɗin ko ɗun wi'etee ko mahja'a. Wo hari no fanɗunoo e nder jemma on ko ɓe ɗaanotonoo. Kono ɓe waɗaynoo daarugol télévision, ko iwlagol barraada hun ataaya, ko yaagol ka clubji dancing, ko haɗaynoo ɓe ɗaanagol e nder jemma on, tawa ko seeɗa ɓe ɗaanotonoo e nder jemma on, ko naafugol jemma. Wa bil ashaari, ka wendoogu, bi maanaa ka bimbi, ka hoore subaka, hum, kamɓe, yastaghfiruuna, hiɓe insinanoo Alla. Jemma on ɓe juula, hoore subaka on ɓe toro Alla yo Allaahu yaafo ɓe. Ko ɗun waɗi Alla yoɓoy ɓe, yo ɓe wonoy ka aljannaaji. Alla taw hara ko e ɓen jeyaɗen. Tati on, wa madahahum, Alla mantii ɓe ɗoo immotooɓe jemma juula. Wa asna alayhim, o jarni ɓe kadi. Madahahum, o manti ɓe, o jarni ɓe, wa asna alayhim, fahin o manti ɓe, o jantii ɓure maɓɓe ɗen. Wa nadamahum, o yuɓɓindiri ɓe, fi jumlati ibadihi al-abrari, e nder mowre, joowere, dental jiyaaɓe makko ɗigguɓe ɓen, moƴƴuɓe ɓen. O watti ɓe, nadama, ko yuɓɓugol hen, ko ukkugol ɓe, o watti ɓe nder ton. O watti ɓe e nder jiyaaɓe makko ɗigguɓe, moƴƴuɓe ɓen, hulooɓe mo ɓen. Faqaala, o maaki, faqaala, o daali kanko Alla, wa ibadu rahmani, jiyaaɓe Alla yurmeteeɗo on, alladina, ko ɓen, yamshuuna, hiɓe yaha, alal ardi, ka hoore leydi ɗoo, hawnan, haray ɓe waɗi doy, ɓe yankini. Wa idaa khaatabahumul jaahiluuna, si majjiyankooɓe ɓen ewnike ɓe, yennii ɓe, aybinii ɓe, sabotii ɓe, qaaluu, ɓe inna, salaaman, menen ko kisiyee woni ka amen gaa. Maa ɓe wowla konngol ngol memmintaa gere. Qaaluu salaaman. Ɓe inna awa, menen ɗoo men wattaa on hay huunde. Walladina, ɓen, yabiituuna, hiɓe waala, li rabbihim, wonande jeyɗo ɓe on, sujjadan, hiɓe sujjana mo, wa qiyaaman, haray ɓe daranoo mo kadi. O manti ɓee ɗoo, o wattidi ɓee ɗoo immotooɓe jemma sujjana Alla, daranoo mo no juulude, wonde ko e jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen ɓe jeyaa. Nayi on, wa shahida lahum bil iman bi ayatihi. Alla seedanii ɓee immotooɓe jemma juula wonde hiɓe gomɗini aayeeje makko ɗen. Fa qaala, o wi'i kanko Alla, "Innama yu'minu, anndu ko gomɗinta, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, alladina, ko ɓen, idha dhukkiru biha, si ɓe waajoraama ɗe aayeeje, kharru, ɓe suuyay, sujjadan, ko ɓe sujjuɓe." Ɓe suuya, ɓe sujja. Ɗo sujuudu ko juz'un minan nafila, ko kuntun e nder julde nden. Wa sabbahu, ɓe subbihino, bi hamdi rabbihim, yettugol jeyɗo ɓe, wa hum, kamɓe, la yastakbiruna, ɓe mawnintinnaaki. Tatajafa, no woɗɗitoo, junubuhum, becce maɓɓe ɗen, anil madaji, gaayi waalorɗe maɓɓe ɗen. Becce maɓɓe ɗen no woɗɗitoo buutuuji maɓɓe ɗin jemma. Honɗum ɓe woni e waɗde hayta ɓe waaloo ka buutuuji? Yad'uuna rabbahum, hiɓe nodda jeyɗo ɓe on, hiɓe rewa mo, ɓe du'ora mo. Khawfan, ka hulgol lette makko ɗen, wa tama'an, e ka tanƴinagol yurmeende makko nden. Wa mimma razaqnahum, e yoga ko men arsiki ɓe kon kadi e jawle, yunfiquuna, hiɓe okkitira fi sabilillah. Fala ta'lamu nafsun, wonkii woo wonkii anndataa, ma ukhfiya lahum, ko ɓe suuɗanaa kon, min qurrati a'yunin, ko ɓuɓɓinta ɓerɗe maɓɓe, ko ɓuɓɓinta gite maɓɓe. Hay gooto anndaa ko Alla marani moƴƴinɓe ɓen kon e moƴƴereeji ka aljanna. Jazaan, ko njoddi, bima kaanu ya'maluuna, ko ɓe wonnoo hiɓe golla. Jaka ko golluɓe ɓen woni ko yoɓeteegoy. Kono on tigi anndaa ko honɗum woni nder ton. Ko tuma o yoyi tun o inna, "Ee ɓe, Allahu akbar. En mbaɗun no mawni." Jowi on, wa nafa at-taswiyata baynahum. O riiwi, sabu oo ɗoo ko ayatu sujuudi, en sujjaali, na farilla sujjugol ngol, sunna, si tawii ɓitta, ɗum waawi feƴƴeede. Rasul sallallahu alaihi wasallam o janngi sujuud, aaya ka sujuud on o feƴƴi, o sujjaali. Wa nafa taswiyata baynahum wa bayna ghayrihim. Alla riiwi, yani o woɗɗintinni fotindirgol hakkunde ɓee ɗoo immotooɓe jemma juula e ɓe wonaa ɓe wa'aa wano ɓe wa'i ɓe, ɓe immataa ko jemma ɓe juula. Mimman lam yattasif bi wasfihim, ɓen ɓe tawa ɓe siftoraa ɗi sifaaji maɓɓe. Sifaaji ɓee ɗoo ɓen ko immotooɓe jemma juulana Alla. Alla wi'i ɓen ɗon e ɓe immataa ko jemma juulana mo ɓen, ɓee ɗoo wonaa ɓe gooto, ɓe fotataa. Fa qaala, o wi'i, amman huwa, kaa ko on mo tawata kañum, qaanitun, himo yankinii, himo rewa, himo gunndondira e Alla, aanaa al-layli, hakkunde jemma, saajidan, hara himo sujji wonde, wa qaa'iman, maa hara himo darii wonde, yahzarul aakhirata, himo huli laakhara ton, himo renti ko woni laakhara kon, lette wonde ton ɗen e kambaaji e kulaleeji, wa yarju, kono himo jorti kadi rahmata rabbihi, e yurmeende jeyɗo mo on. Qul, wi'i ɓe, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Wi'i ɓe, taw si no fota ɓen annduɓe e ɓen ɓe anndaa? Fotataa. Innama yatadhakkaru ulul albab, anndu ko waajitorta wo e waajuuji ɗin ko joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Hada, ɗum ɗoo, ba'du ma jaa fi kitaabillahi, ko yoga e ko ari kon ka deftere Allah, fii mantugol immotooɓe jemma naafa ɓen. Amma ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa haaka ba'dahu. Amma ko ari kon ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fii ɓural immagol jemma juula, e teddungal ko Alla marani immotooɓe jemma juula naafilo ɓen, awa hino ɗoo ma ƴettu yoga mun, fa haaka ba'dahu. Haaka ko ismu fi'lin. Ba'da on ɗoo ko konti maf'ulun bihi. Aranun ɗum, qaala Abdullahi ibn Salam, ɓe inna Sallam, Salam, Salam on mi taƴini ɓuri sellude. Oo ɗoo Abdullahi ibn Salam o wi'i, awwalu ma qadima Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al-Madinata, arande argol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Madina, ɓaawo Nelaaɗo hewtugol tun, tun, tun. Injafala annaasu ilayhi. Yimɓe ɓen fof mooɓi yehi ka makko, injifal, injafala. Ɗo itta aljafla, fow. Ɓe inna adda'watu jafla. Noddaandu fof ko public, ko fii fow. Yimɓe fof dogi yehi ka makko. Fa kuntu, mi woni, mimman jaa'ahu, e ɓen arɓe ka makko. Kanko Abdullahi ibn Salam, o wi'i, mi jeyaa e arɓe ka makko ɓen. Falamma ta'ammaltu wajhahu, saanga mi taskinoo yeeso makko ngon moƴƴi. Wastabantuhu, mi ɓangi, mi ɗaɓɓi fii makko yo laaɓana. Stabana. Mi ɗaɓɓi feññingol, anndugol ko o ko hombo ni. Araftu, mi anndi, anna wajhahu, wonde yeeso makko ngon, laysa bi wajhi kaddaabin, wonaa yeeso fenoowo. Oo ɗoo ko e ahlul kitaabi o jeyaa, mo anndi, mo ƴoƴi, kala banteejo. O janngi, o ari, o taskii Nelaaɗo, ndaari mo moƴƴi. O wi'i ngo yeeso, na yeeso fenoowo. Fenoowo fayda, si a ndaari moƴƴi tun, a annday, e nder yewtere makko nden, a annday si tawii ko goonga o woni e wowlude, si ko fenaande. Si ko a ƴoƴuɗo. Qaala, o wi'i, kanko Abdullah ibn Salam, "Fa kaana awwalu ma sami'tu min kalaamihi", woni ko mi artino nande e haala makko kan. An qaala, ko nde o wi'i, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Ayyuhan naas, ko onon yo yimɓe, afshu salaama, saakitee hiwraango hakkunde mon, saakitee salminaango, salmondiree, hiwrondiree. Wa at'imu ta'aama, ñamminon ñaametee hatonjinɓe e ñammineede ɓen. Wasilul arhaama, jokkee enɗanji mon ɗin. Wa sallu bil layli wan naasu niyaam, juulee jemma, tawa yimɓe goo kañum welsindiiɓe ɓen no ɗaani. Tadkhulul jannata bi salaam, on naatay aljanna e hoore doy, e hoore jam, e hoore ɓuttu. Hiɗon ɲaƴƴito." Ko filli hadis on, ko Hakim Naysaburi e Ibnu Maaja e Tirmidhi. Tirmidhi wi'i hadis on ko hasanun sahih. Ɗimmun ɗun e dalilji ɗin ka sunna wonde immagol jemma juula no moƴƴi. Wa qaala Salmaanul Farisi, oo ɗoo men ko e ahlul kitaabi o jeyaa. Salmaanul Farisi o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah on maaki, "Alaykum bi qiyaamil layli, mi yamirii on immagol jemma daroo juula. Alayka, mi waɗɗinii ma, mi yamirii ma, mi farlii e ma, mi encouragii ma, mi wakkilii ma. Fa innahu, no immagol jemma juula, da'bu saalihiina, ko ɗun woni mbowka, woni aada moƴƴuɓe ɓen. Ko ɗun woni jikkuuji maɓɓe. Qablakum, attinooɓe on ɓen, moƴƴuɓe attinooɓe on ɓen, ko ɗun ɓe jikkinornoo, ko immagol jemma juula. Mi yamiri on non onon kadi. Wa maqrabatun lakum ila rabbikum, ko ko ɓattinta on jeyɗo on on. Wa mukaffirun lissayyi'aati, ɗun ko hoɓɓitay ɗun boneeji bakkaatuuji. Immagol jemma juula waɗay haa Alla yaafoo on immotooɗo jemma juula bakkaatuuji makko ɗi o wonnoo e waɗde. Wa manhaatun anil ismi, ɗun ko haɗay ɗun kadi bakkaatuuji, woɗɗintinnay neɗɗo bakkaatuuji. Wa matradatun liddaa'i, ko raɗotoo ɗun kadi ɲaw, anil jasadi, gaa e ɓandu. Oo ɗoo Sheikh Albani wi'i ko hasan, si wonaa ɗii konguɗi ɗoo, matradatun liddaa'i anil jasadi. Ɗun ɗon, ɗon jumla ɗon, laysa bi hasan. Ko lutti kon ko hasan. Tati on, wa qaala Sahlu bnu Sa'din, oo ɗoo wi'i, jaa'a Jibrilu ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal, Jibrilu ari ka Nelaaɗo, o wi'i, yaa Muhammad, ko an yo Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, wa a'mal ma shi'ta fa innaka majziyyun bih, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, wa'lam anna sharafal mu'mini qiyamul layli, wa izzahu istighna'uhu anin nas. Jibril wi'i, he Muhammadu, wuuru ko faalaɗaa wuurude woo, kono anndaa non a maayay koy. Wuuru haa ka faalaɗaa, a faala wuuru duuɓi 1000, duuɓi 10000. Kono fa innaka mayyitun, ko a maayoowo de. Ko balɗe juuti o ɲande goo innete en no yurmi. O wi'i, wa'mal ma shi'ta, gollu ko yiɗɗaa woo. Ko faalɗaa o gollu. Fa innaka majziyyun bihi, a yoɓete ko golluɗaa ko. Sa faala gollu ko moƴƴi, sa faala gollu ko boni. Wa ahbib man shi'ta, yiɗu kadi mo faalaɗaa woo. Fa innaka mufariquhu, on ɗon on sertay, ko imma kanko o hikko yeeso, o acce ka aduna ka, ma an hikkoɗaa yeeso, accaa mo ka aduna ka. Kala mo faalaɗaa yiɗu, kono ɲande goo on seeday. Wa'lam, anndu non, anna sharafal mu'mini, wonde teddungal gomɗinɗo on, honto woni? Qiyamul layli, ko immagol jemma juula. Wa izzuhu, teddungal makko ngal kadi ko honto suuɗi, soomi? Istighna'uhu anin naasi, ko o yondinagol ko woni e juuɗe yimɓe ɓen kon e jawle. Tawi neɗɗo on hatonjina, neɗɗo on o ɗomana, o pooɗa daande, o ɗoofa daande e ko woni e juuɗe yimɓe ɓen kon. Haray ko tedduɗo koy. Kono si naa ɗon haray mo uggini tun, imo sooɗa tun koyɗe makko, juuɗe makko. Ɓuuɓi ɓuuɓa. Alhamdulillah, Allahu akbar. On jaaraama. A yaltani ɓe na, o ari hannde kadi. O teddataa. On waɗay haa on tigi ƴetta ngeenaari, waɗay haa o seedoo ko sellaa, waɗay haa o nunna fenaande. Alhaji ko maa ko mono. Allahu akbar. Ɗon wakkili. Tana ɓe kulle jemma. Tama on si on tigi ɗuɗɗini tama mum e ko woni juuɗe yimɓe ɓen, o wowlataa goonga. Kara han, o wi'i, ko yaltini o hadis ɗo ko Imaamu Tabarani fil Awsat, Imaamu Cheikh Al-Albani wi'i ko hasan li ghayrihi. Nayon, wa an Abi Darda, an Nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Abu Darda itti e Laaɗo wonde Laaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Thalathatun yuhibbuhumullahu," yimɓe tato, maanaa nooneeji tati e yimɓe ɓen, Alla no yiɗi ɓen ɗon. "Wa yadhaku ilayhim," Alla jalanay ɓe. "Wa yastabshiru bihim," Alla no weltori ɓe, o weltoray ɓe. Homɓe woni ɓen tato? Arano on, "Alladhi idha nkashafat fi'atun," ko goɗɗo mo tawata si tawii fedde julɓe wonɓe e haɓude, ɓe dogii, ɓe pottitike, ayɓe ɓen, inkishaf, yani inhizam, inhazamu, ko si wonii e konu julɓe ɓen yahi nanngodiri e konu heeferɓe, ɓe gerdi haa julɓe ɓen dogi, hucciti. On ɗon ɓay o yi'i ɓe dogi ɓe hucciti, honno o waɗi? Qaatala, o haɓa, wara'aha, ɓaawo nden fedde ɗon. Ɓe dogi kamɓe, ɓaawo maɓɓe ga o darto kanko non o haɓa. Bi nafsihi, o haɓira wonkii makko kin, lillahi, kono ko sabu Alla o haɓiri azza wa jalla. Wonaa fii yo mante ne, he, ko on tun luttunoo ton. Kanko tun o dari ɗon, o waɗi ɓe, o haɓi ɓe haa o ɗumanni. Fa imma an yuqtala, imma o ware e nder ɗum, ɓay jooni ɓe a fow dogi lutti kanko tun e ayɓe ɓe. Tanƴinaa ko waregol ngol. Wa imma an yansurahu Allahu azza wa jalla, maa ɗum Alla walla mo, o foolina mo. Wa yakfihi, o yona mo, kanko tun o yona ɓe ayɓe. Fa yaqulu, on tumati Alla wi'a, "Unzuru, ndaaree, ila abdi, e o jiyaaɗo an haada o. Ndaaree o jiyaaɗo an ko woni e gerde. Kayfa sabara, ko ndaaree ko honno haa ka o muññi ɗo. Kayfa sabara li bi nafsihi, ko honno o muññori wonkii makko kin fii an min." Oo ɗoo, Alla no yiɗi oo ɗoo, Alla no weltanii mo, Alla jalanay mo. Ɗimmo, walladhi lahu imra'atun hasanatun, ko marɗo debbo labaaɗo jogiiɗo ŋari. O wi'aali tun marɗo sonnaajo. O watti o wi'i sonnaajo marɗo ŋari. Sabu ko on sonnaajo, ɓernde gorko ɓurta yowitaade e muuɗum. Sabu on tigi naa yo coongi jooɗo e makko. Wa firaashun layyinun hasanun, tawa on tigi no mari kadi ndaɗɗudi ɗaatundi labaandi, mari danki, ko wi'etee kon foofoohi. O anndi si danki no manteede ka Pulaar, ɓe innay ko foofoohi. Menen ko non men wi'irata. Si men innii ma danki ko foofoohi, anndu ko ɗon daraja danɗe ɗen hatti. Menen ka buruure to, menen danki no ɗon no foofa. Maanaa danki ɗaatuki, labaaki, resooji no woodi, no ɗumanni, buuto on no tekki, no weƴƴita haa moƴƴi. Hino sonnaajo labaaɗo, boɗeejo coy, kecco, e hino danki labaaki e suddaare e kumsaasiiji muuɗum. Kono oo ɗoo gorko honno ngo waɗi? Fa yaquumu minal layli, o immoo jemma, o daroo e juulugol. O acca to sonnaajo on e danki kin. To, o ƴetta sajaada makko, o weƴƴita. O yaha o salligi, o ara o juula, wona e juulugol ɗon. Fa yaquulu, Alla wi'a, he, no hawni, yadaru shahwatahu, o acca ɗon tuuyo makko on, dakmitagol e sonnaajo on. Wa yadhkuruni, o annditammi min. O immoo, o daroo e juulugol, o tertoo sonnaajo on to e ndaɗɗudi. Walaw sha'a, si mo faalano, raqada, o ɗaantono kanko e ɓeyngu makko. Oo ɗoo kadi, Nelaaɗo maaki, oo ɗoo kadi Alla no yiɗi mo, Alla jalanay mo, Alla no weltori mo. Kammo on, والذي إذا كان في سفر, ko neɗɗo mo tawata si himo e hoore laawol. Ko o seteejo, وكان معه ركب, tawa mo wondi e seteeɓe kadi, mo wondi e ɗimmooɓe makko. فسهروا, ɓe immo jemma e hiirugol, ɓe hiira jemma, ɓe hiira haa sahar, ko anngal ɗaanagol ka fuɗɗoode jemma, haa fayda jemma on feccoy hakkunde. ثم هجعوا, refti on tuma no ɓe ɗaanoo. Ɗimmooɓe makko ɓen ɓe hiira haa nokku goo, ɓe hoɓɓe mo ɓe feƴƴa waalo ɗaanoo, wona hiirgol. Kar, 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 kar. فقام, kanko non o immoo في السحر, ka hoore subaka. في الضراء, ka tampere, والسراء, e ka neweende. Tampere e neweende, kanko himo immoo ɗon o juula. Ɓe waɗi mo makko fof no ɗaani. Oo ɗoo kadi, Alla no yiɗi oo ɗoo, no weltanii mo, o jalanay mo kadi. Ɓee ɗoo tato, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o humpitii en wonde ɓee ɗoo Alla no yiɗi ɓee ɗoo, Alla jalanay ɓe, Alla weltoray ɓe. Faalaaɗo yo Alla weltan ɗum, wo hino ɗoo. Ɗii ɗoo tato en tawti ronku woɗɗum e muɗum. Hadiis on, himo moƴƴi, ko ɗum Imaamul Albaani maaki. آدابه, neediiji immagol jemma juula. يسن, no sunninanaa, لمن أراد قيام الليل, faalaaɗo immagol jemma juula, ما يأتي, ko woni arde ɗoo ko, yo ƴettu ɗii neediiji ɗoo. Aranun ɗum, needi araniri ndin, أن ينوي عند نومه قيام الليل, ko saanga o ari e ɗaanagol, o waali ɗaanagol, yo anniyo ɗon wonde o immoyto jemma o juula. فعن أبي الدرداء, ittaama e oɗo Abu Darda, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nelaaɗo meɗen maaki, من أتى فراشه, mo ari e ndaɗɗudi mun ka waalagol, وهو ينوي أن يقوم, tawa himo anniino wonde o immoyto jemma o juula. أن يقوم, nde o immoto, فيصلي من الليل, o immo o juula e nder jemma on. فغلبته عينه, yiitere makko nden fooli mo, maanaa o ɗaani, o ronki finde. حتى يصبح, haa o weeti. Ko maƴinoyi mo ko الصلاة خير من النوم on. كتب له ما نوى. O windante baraaji ko anninoo kon. Si mo anninoo fewndo ko waaltoo, miɗo waalaade mi fowtoo seeɗa. Mi immoyoo mi juula darɗe 10. O waalo o ɗaano non tun, o majjoy gotta ko الصلاة خير من النوم woni. Tawa jooni ko honno o salli gotta o tawoyee ka julde ko ɗum maaɓini mo. Alla windanay mo baraaji juulɗo darɗe 10, ɓay himo anninoo ko ɗoyngol ngol fooli mo. وكان نومه صدقة عليه من ربه. Ɗoyngol makko ngol wona sadaka mo jeyɗo mo on waɗani mo sadaka. Alla okki mo ngol ɗoyngol ɗon waɗani mo sadaka. Kono hatta anniye makko on Alla yoɓa. Woodi Alla no moƴƴi. Alla no jogii bonus. Ha, wallahi. رواه النسائي وابن ماجه بسند صحيح. Ɗimmun ɗun e neediiji ɗin, أن يمسح النوم عن وجهه, ko yo fittu batte ɗoyngol ngol ka yeeso makko so immike. عند الاستيقاظ, saanga o fini. To fini, yo waɗu ni yeeso, junngo ngon o fitta yeeso makko ngon. O itta batte ŋorre nden. ويتسوك, o goso. ويتسوك, o goso. وينظر في السماء, o tiggito, o ndaara asama on dow. ثم يدعو, wi'en jooni mo ka nder suudu, kasi o tiggito ni, o ndaara plafond on. ثم يدعو, refti o du'ora, بما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ko innaa kon iwi e Nelaaɗo. O tele ko innaa kon, o si o hari to na sellu ɗum. فيقول, o wi'a, لا إله إلا أنت, reweteeɗo alaa si wonaa an, سبحانك, senayee woodanii ma, أستغفرك, miɗo insinoo e ma, لذنبي, bakkaatuuji an ɗin, miɗo toro ma ya yaafalan bakkaatuuji an ɗin. وأسألك, miɗo toro ma رحمتك, yurmeende ma nden ya okkan nde. اللهم زدني علما, Alla ɓeydanan ganndal. ولا تزغ قلبي, wota ooñu ɓernde an nden, بعد إذ هديتني, ɓaawo a fewnii lan. Wa hab li, okkan, min ladunka, immorde e maaɗa, rahmatan, yurmeende. Innaka, no an Alla, antal wahhaabu, ko an woni okkoowo on. Alhamdulillah, yettoore woodanii Alla, alladhi, on, ahyaana, wurnutuɗo en, ba'da ma amaatana, ɓaawo hari o warii en, hari en ɗaanike, mo ɗaanike fayda ko mayɗum. Wa ilayhi nushur, ko ka makko maayetee, immitee. Summa yaqra, on tuma o jannga al ayatil al ashra, aayeeje sappooje ɗen, min awaakhiri surati Ali Imran, ka lannoode simoore Ali Imran, ɓorde honto? Ɓorde ka Alla wi'i, "Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab." Haa ila akhiri sura, haa ka cortol ngol gasoyi ɗon. Summa yaqulu, refti o wi'a, "Allahumma lakal hamdu, Alla ko an jeyi yettoore nden. Anta nuuru samawati wal ardi wa man fihinna, ko an woni jalbeendi, an woni annoora asamaa'uuji ɗin e leyɗeele ɗen e ko woni e majji. Wa lakal hamdu, yettoore nden ko an jeyi nde, anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna, ko an woni aynuɗo asamaa'uuji ɗin e leyɗe ɗen e ko woni e majji kon fow. Jogitiiɗo, reenuɗo, kipuɗo. Wa lakal hamdu, yettoore woodanii ma, antal haqqu, ko an woni goonga on. Wa wa'duka al haqqu, fodoore maa nden ko nde goonga. Wa liqaa'uka haqqun, hawroygol e maa kadi ko goonga. Wal jannatu haqqun, aljanna on ko goonga. Wan naaru haqqun, yiite ngen kadi ko goonga. Wan nabiyyuuna haqqun, annabaaɓe ɓen ko goonga ɓe arno, ko goonga kadi ɓe addi, ko goonga ɓe arani. Wa Muhammadun haqqun, Muhammadu kadi ko goonga. Muhammadu ko e nabiyiina en jeyaa. Ko at-takhsis ba'da at-ta'mim li ziyadati al-ihtimam. Nelaaɗo Muhammadu ko goonga. Was sa'atu haqqun, darngal ngal ko goonga. Allahumma laka aslamtu, Alla ko an mi jebbilani. Wa bika amantu, ko an mi gomɗini. Wa alayka tawakkaltu, ko e maa mi yowi. Wa ilayka anabtu, ko e maa mi yiltitii, mi rutti. Wa bika khaasamtu, ko sabu maa mi dukidata, ko sabu maa mi dukata fii maa, ko mi avocat maa. Wa ilayka haakamtu, ko ka maa mi ɲaawinotoo. Faghfir li, yaafo lan, maa qaddamtu, ko mi ardini kon e bakkatuuji, wa maa akhartu, e ko mi nenni kon, ko mi sakkitotoo waɗde kon. Wa maa asrartu, e ko mi suuɗi kon e bakkatuuji, wa maa a'lantu, e ko mi feɲɲini e bakkatuuji, fow yaafo lan. Anta Allahu, ko an woni Allaahu on reweteeɗo on, laa ilaaha illa anta, reweteeɗo alaa si wonaa an. Saban oo ɗoo hadiis, oo du'aa ɗoo, oo ɗoo no selli ken. Kono ko ko ari dow gaa wonde ko si on tigi finii jemma o jannga ɗun ɗoo, Cheikh Albani inni ɗun ɗon ko toɓɓere ɓaleere no ɗoo. Tati on e neediiji ɗin ko on tigi haani ne'orde kon, an yaftatiha salata al-layli bi rak'atayni khafifatayn. Ko yo udditir julde jemma nden darɗe ɗiɗi foygitiiɗe, darɗe ɗiɗi ɗe juutaa. Summa yusalli ba'dahuma ma sha'a, refti o juula non ɓaawo ɗen ɗon darɗe ɗiɗi o faala o, walla taaginani mo. On woni dalil ɗun ɗoo. Fa an Aishata, ittaama e men Aisha radiyallahu anha, yo Allah weltan mo, qalat, o maaki, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah on woniino, idha qama min al-layli, so immike e nder jemma on, yusalli, haray mo juulude, iftataha salatahu bi rak'atayni khafifatayn. O udditira julde makko nden darɗe ɗiɗi foygitiiɗe. Wa an Abi Hurayrata, ittaama kadi Abu Hurayra radiyallahu anhu, yo Allah weltana mo, weltano sahaaba ɓen fow. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nelaaɗo men on o maaki, idha qama ahadukum, si goɗɗo e mon immike, min al-layli, e jemma, fii naafugol, falyaftatih, yo udditir, salatahu, julde makko nden, bi rak'atayni, darɗe ɗiɗi, khafifatayni, foygitiiɗe ɗiɗi. Rawahuma Muslim, ɗiɗo hadisaaji ɗiɗi, hadis Aisha on e hadis Abu Hurayra on ko filliiɗi, ko Imam Muslim ka deftere makko sellunde. Needi nayaɓiri ndin, an yuqida ahlahu, ko yo findin ɓeyngu makko. Fa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, ittaama e Abu Hurayra, maana si tawi gorko on finino immaade jemma naafa, wota o accu ɓeyngu makko no ɗaani, kañum no hira. Kanko o immo o ɗaɓɓa aljanna, o acca ɗon ɓeyngu makko. O faalaaka on ɗon kan naata aljanna. Yo findin mo. Nde wonnoo findingol mo ɗon ɓe juula ɓe kamɓe ɗiɗo non, no holli wonde himo yiɗani on ɗon moƴƴere, haray kadi ko noddugol faade e moƴƴere, addallu alal khayri ka fa'ilihi. O heɓay baraaji ko o naafi kon kanko gorko on. O heɓay baraaji ko o findini ɓeyngu makko, o rerɗini ɓeyngu makko yo naafu kon. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Rahima Allahu imra'an", yo Allah yurme neɗɗo, "qaama", immiiɗo, "min al-layli", immorde e jemma, "fa salla", o juuli, "wa ayqadha imra'atahu", o findini sonnaajo makko on. "Fa in abat", si tawi sonnaajo on salike, ni, "A moodi, tettela mi ɗaano, a moodi acce." "Nadaha fi wajhiha al-ma'a", o ƴetta ndiyan, o wicca ka yeeso makko. Hee, Allah tawara mo jogii dépense timmuɗo, si naa ɗum. Ha? Allahu akbar. Ɗum haray ko muraadu immoto. Wiccaami ndiyam. Ɗo gasa bimbi o mooɓa to yaaka mawɓe makko ɓen. O immo jemma o hibbimmi ndiyam. Wo ko mi mo mi juula. Ɗum ko hay o juula, hay o juula. Ɗum ko hakkitande makko. E kawe. Naani gerte te haray son faala juulude. Haray ɗon wakkili on, on ɓahi ɗon wakkili. Kono kanko terte mo. Sey mo artoya ɗon, wo kaawe fillataako ɗum hannde kadi. Kono si tawii ko debbo julɗo, e faalaɗo aljanna kadi, si tawii moodi makko findinii mo fii yo ɓe immo ɓe juula, ɓay naa immo e defanaami gosi, wonaa immo humpanaami jemma ɗo, ko immo rewa jeyɗo ma on fii a heɓu baraaji an, moodi o fotaa e sattinde. Si tawii non o ŋoŋi o woni e seytaane faalaa mo ɗumannaade mo, aaminde mo, so ƴetti ndiyan o wiccii mo ka yeeso, ngorre nden iway, ngorre yiɗaa ndiyan. Ɗon tigi sulmori, haray gasi. Ɗa rewano naafugol ngol ka tarawih maa ka tahajjudu. Si on tigi ŋoŋi o yahi o sulmoyke, o artay tun haray o softi hannde kadi. O wicca ndiyan na ka yeeso makko. Nelaaɗo du'ani oɗo wo yo Allah yurmin oɗo. Yo Allah yurmin en. O wi'i kadi, "Rahimallahu imra'atan." Yo Allah yurmin sonnaajo kadi. "Qaamat min al-layli", o immi jemma, "fa sallat", o juuli. Tawi moodi makko no hara. Kar, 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 kar. "Wa ayqadhat zawjaha", o findini moodi makko. Ben kaari imme, kotan kaari imme non, onon kadi imme, ustaas en imme. Alaaji, docteur imme, imme juula. Eh, honɗum? Yewtira ngo sengo to. Fa in aba, so salike, o sattinike, nadahat, debbo on ƴettoya ndiyan wicca, fi wajhihi, ka yeeso makko, alma'a ndiyan. Ɗo kadi si tawi ko worɓe waaɓe, wano worɓe yedde ɓe yaaɓe ɓen. A feeɗi, mi wimata ndiyan. Hon? O gasa wonno ko ƴettoy sentirwol ma goɗɗum ngo ara o luuboo mo. A juulata tan ɗaami. Onon fof ko wahabiyankooɓe. Onon, min, mi ronkaniima ɗum ɗo. On kadi ko problème. Ɗum ɗo fof on tigi ndaaray jawwu on taw ko honno weeyo ngon wayi. Hein? Ɗum ko ndaarante ɗum laawol. So tawi on tigi no anndi haray ko moƴƴere addata o waɗa. So tawi o anndi bone on ɓurayni moƴƴere ko faandi kon yo accu ɗon. Ko boni ittirtaake ko ɓuri ɗum bonde. Ɗum ɗo fof ko mantugol immotooɓe jemma juula ɓen. Wa anhu, itta makko kanko fayin, aydan kanko Abu Hurayra, wonde anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nelaaɗo men on o maaki, "Idha ayqadha ar-rajulu ahlahu min al-layli," si gorko findinii ɓeyngu muuɗum jemma, fa sallaya, ɓe juuli, kamɓe ɗiɗo non. Aw salla, maa hara ɓeyngu makko jaɓaali, kanko o juuli raka'atayni, darɗe ɗiɗi, jami'an. Ma, aw salla raka'atayni jami'an, ma ko raawi on sikkiti. Ko sallaya, Nelaaɗo maaki ka, ko salla. Ɓay non o jiɓi ko konngol honngol Nelaaɗo maakuno, fii kala, ɗi fof ɗi adda maanaa gooto. O addi ɗi kanji ɗiɗi non. O findini ɓe kamɓe ɗiɗo non, ɓe juuli kamɓe ɗiɗo non. Maa ɗum o findini ɓeyngu makko, o juuli darɗe ɗiɗi. Kono jami'an, ɓe fow ɗo holli wonde ay ɗa fii kala fi'il on waɗa isnaadu ko gooto, kono anndaama maanaa on ko kamɓe ɗiɗo non. Ko ɓay ko kanko atti immaade, so findini ɓeyngu makko, ko ɗum wasi fi'il on waɗa isnaade e makko. Maanaa, Nelaaɗo maaki, si gorko fini, findini ɓeyngu mum, ɓe immike, ɓe juuli jemma, ɓe naafi. Hay si ko darɗe ɗiɗi. Nelaaɗo maaki, "Kutiba fi dhakirina wa dhakirat." Ɓe windete e liste hombo? E liste jantotooɓe innde Alla worɓe ɓen, e jantotooɓe innde Alla rewɓe ɓen, ɓe Alla manti ka deftere muuɗum. "Wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat." Hay si ko darɗe ɗiɗi. Innaka awa ñande o ñande yo goɗɗo waɗ ɗum ɗoo. Kono wonde yo neɗɗo miijito oo ɗoo hadis ñande goo tun o finna ɓeyngu makko. He, ka hay si ko 4 heures du matin. 4 heures 30. Hara subaka woɗɗa. Luuti ɗoo e subaka on masalan. Ɗoo e fajiri feere ko 30 minutes. Sa immi ka naafi ɗon kadi ko naafi. Findinaama he. Hajja kaari immi, immi juulen ɗoo, ɗaɓɓen ɗoo. Ƴen winde e o liste. Liste dhakirina Allah wa dhakirat. Haa tawegol e on liste ɗoo no moƴƴi. Ɓay si jooni ko liste nomination ɗoo. Awa ko waɗede ka fonction publique. Haray mo ɓe sago muɗum tawete ɗon. Si ko liste wona windede ɗo jooni, haray ko mo ɓe heɓoy awa 5000 dollars. Sago ma innde ma yoora e nder ɗon goy. Awa tawegol e on liste ɗon, ɗum ko moƴƴere. Rawahuma Abu Dawud. Hadisaaji no ɗiɗi ko filliiɗi ko Abu Dawud, wa ghayruhu e woɓɓe goo, bi isnaadi sahih, tuugorde nden hino selli. Wa an Ummi Salamata, ittaama e o sonnaajo Nelaaɗo, neene men Ummu Salama, anna nabiyya, wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, istayqadha laylatan, ñande goo, jemma goo o fini, e jemmaare goo. Ɓaawo fini, kanko Nelaaɗo faqaala o maaki, "Subhanallah, sena e woodani Allah. Maada unzila laylata min al fitna?" Ko honɗum cippinaa e o jemma ɗoo hannde e fitinaaji? Maada unzila min al khaza'in? Ko honɗum cippinaa e o jemma ɗoo kadi immorde e ngaluuji? Ko ittaa ka magasinji Allah e moƴƴereeji. Maana sallallahu alaihi wasallam landi, he, ko fitinaaji honɗum cippi e o jemma ɗoo? Ko moƴƴereeji honɗum jelu cippi e o jemma ɗoo? Tabanno ɗum fof ko cippani ko honɗum? Ko tagoore nden. Man yuqidu sawahibil aw sawahibal hujurati, ko hombo findinta ɓe joomiraaɓe chamburji, maanaa ko sonnaaɓe makko wonɓe ka nder chamburji, hujurat ko jam'u hujura, hujura ko chambre, maanaa ko konkohun. Ko hombo findinta ɓe wonɓe e ɗi konkooji? Ko non wolorta ka pular ka? Ka ko honno? Menen ɗoo ko konkooru men innete non. Ko hombo findinta ɓe wonɓe e koy cuhoy ɗoo? Wa ya rubba kasiyatin fi dunya aariyatin yawmal qiyama. O wi'i no heewi sonnaajo holtuɗo ka aduna ɗoo haa dewnindiri. Valisiije tew conci, bifeeji tew conci, no wenga, no sowa wallina, no soka, no mara, no watta, no liɓa. Kono aariyatin yawmal qiyama, ñande darngal hara o, ko ɓortiiɗo haa laaɓi, mara e huunde. O wi'i no heewi, rubba no ara littaglil, no ara littaksir. Heewi, heewi sonnaaɓe holtuɓe ka aduna ga, kono ñandal ngal hara ɓe holi. Woɓɓe inni ko faanda holtuɓe ga ka aduna ga, hiɓe jogii neemaaji, hiɓe jogii conci, hiɓe jogii cellal, hiɓe jogii ɓiɓɓe. Laakara hiɓe holi, ko ɓe holi, honɗum ɓe holoy ton, wonaa anngal conci, ko moƴƴere alaa. Ma indaha hasana, ma indaha hasanat. O alaa, kanko sonnaajo on, o alaa baraaji, o alaa moƴƴereeji. So en ƴettii zaahiru on, ni kaasiya e aariya, ko conci. Si tawii sonnaajo on o holtirii ka aduna ga conci ɗuuɗuɗi, kono ɗi surrataa. No woodi ɗoo conci complet gooto yeeyeteeɗo 700 000 haa yeeso. Tawa on ɗon complet, si o ɓornike on ɗon tun, o juuli, Allah jaɓataa julde nden. Fii honɗum? O timma. Ɓay Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "La yaqbalu Allahu salata haa'idin illa bi khimar." Yani maadi'u. Alla jaɓantaa sonnaajo hellifaaɗo si o juuli, tawi o waɗaa dolokke cippiiɗo ɓorte ka daande ɗo haa hibboyi ka leydi, tawa kadi tiggaare no aggi hoore ɗo. Jooni non ɗii Bamakooji ɗoo, ɗii ko bee moke, ko Bamako kono bee ɗi moke. No ɗi ño'iraa non, no ɗi moƴƴiniraa non, ko yaltiti kon e ɓanndu sonnaajo on fayda e ko ɗi suuɗi kon, ko ko yaltiti kon ɓuri ɗuuɗude. Gooto no woodi ɗi 400 000, ɗi 500 000, ɗi 600 000, ɗi 700 000, haa yeeso ɗon. No woodi marɓe ɗum buy, lontindiray ɓay o yaari haaju kaari on oo ɗoo, o naayo o yiire on ɗon kadi e haaju kaarijo on. No holti ka aduna ɗoo, kono no holoya yawmal qiyaama. Alla dandu en ɗum, ko woni concol ko surrungol. Hay si tawii ko 50 000 ngol soodaa, si tawii ngol surri, hingol juula, Alla no weltori ngol, no hawrondiri e ko Nelaaɗo yamiri kon yo sonnaajo julɗo ɓorno, haray woni complet. Naa bee seera piri, wonaa bee labe, wonaa bee awa wi'ee ɓuri ngol ɗoo alaa. Ko ngol seeri piri woo ɗoo, si tawii ngol hawrondiraali e sifa mo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam sifii fii conci sonnaajo julɗo, haray no hulɓinii wota jom maggol hawroy e oo kambaa ɗoo, holtuɗo ka aduna ga, holɗo ka laakhara. Rawahu al-Bukhari, ko filli mo ko Imam Bukhari. Wa an Ali, ittama e Ali radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tarakahu wa Fatimata. Nelaaɗo ari konkani Ali, esiraawo makko on, e Fatima, ɓiɗɗo makko on. O konkani ɓe, jemma. Fa qaala, o maaki, "Alaa tusalliyaani, on immataako juulon, on juulataa?" Taban on juulataa ɗoo, a farilla. O anndaa ko juulooɓe farilla kan. Ko naafe ɗen woni, o faani. Qaala, Ali wi'i, fa qaalat, Fatima geɗal makko on wi'i, "Ya Rasulallah, hey ko an yo Nelaaɗo, anfusuna biyadillahi, wonkiiji amen ɗin ko e junngo Alla woni. Fa in sha'a an yab'athana ba'athana, so faalaama findinoyde men, immina men, o imminay men." Fansarafa, Nelaaɗo hooti, hiina qaalat dhalika. Hiina qultu ko hiina qaalat. Hiina qaalat dhalika, saanga Fatima wi'i ɗum ɗoo. Thumma sami'athu, refti Fatima nani Nelaaɗo, wa huwa muwallin, tawi Nelaaɗo huccitiino yahude. Yadribu fakhdahu, himo tappa busal makko ngal mo waɗani ŋalɗugol. Wa huwa yaqul, Nelaaɗo no maaka ɓay o huccitii, himo tappa buse makko ɗen. Wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Neɗɗo no ɓuri piiji ɗin fof wawde daltinde darii, ɗaɓɓude hujja hun fii wota liɓe. Ndaaru, Fatima inni, wonkiiji amen ko junngo Alla woni. Saanga o faala o immina men. So o immini men, men immo. Si o imminaali men, alaa ko men waawi. Maana, ko haɗi men immo men juula ko ɓay Alla findinaali men. Parce que wonkiiji amen ni ko junngo Alla woni, ko ko Alla ɗanini men. Ko nde o faala o findinta men. Ɗaɗo maa kala gon, ɓay na farilla. Ko sunna. Aɗa maaki, hee, en ma neɗɗo no waawi addude dalil. Ndaari ka o, ndaari ka o, ndaari ka o takkoroy. Ɗum woni maana. Muttafaqun alayhi. Jowi on, an yatruka salata wa yarquda, ko yo terto juulugol ngol o ɗaano, ida ghalabahu nu'as, tawi ɗoyngol ngol e ŋorre nden foolii mo. Hatta yadhhaba anhu nawmu, haa ɗoyngol ngol iwa e makko, ŋorre nden iwa e makko. So tawi o juuli naafugol jemma haa ŋorre nden foolii mo, wota o ŋato ɗon tun, wona e soƴƴagol ɗon, o yingi yanganno. Haray mo juula wonde, mo ɗaano wonde. Yo accu julde nden, o feƴƴa, o waalo, o ɗaano. Haa ŋorre nden iwa. Fa an Aishata, ittaama e men Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaal, wonde Nelaaɗo meɗen maaki, "Idha qama ahadukum min al-layli," si goɗɗo mon immike e nder jemma on no juulude, فاستعجم القرآن على لسانه، أو فاستعجم القرآن على لسانه. Alqur'aana on mumike ka ɗenngal makko. En janngino o ajam, ko haala ka faamataako. Kala haala ka a faamataa, ko ajam e ma. Hay si ko haala Arab. Si ko non, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, an anndaa fus, هذا عجم. Ko ko mumi, ko ɗon wasi mummunteeji ɗin ko innetee ko ajma. Haala ka laaɓa. Ani on tigi woni janngo. قال الله، لا إله إنا أعطيناك. Tawi faamataa ko anndi kadi. Si tawi Alqur'aan on mumike ka ɗenngal on tigi, sabu ŋorre, فلم يدر, o anndaa ما يقول ko woni e wowlude kon, o wi'i, فليضطجع, yo waalo. Sinaa ɗum no gasa o jannga ɗon Alqur'aan, o wowloya ɗon ko haanaa wowlude. Ka wonno laa riiwugol o tabintinna. Ka wonno tabintingol o riiwa. Haray o bonni. رواه مسلم, ko fillere ko Imam Muslim. وقال أنس, Anas maaki, دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد, ɲande goo Nelaaɗo naati ka juulirde. وحبل ممدود بين ساريتين, tawi ɓoggol no fontaa haɓɓaa hakkunde tugaale ɗiɗi juulirde nden. فقال, o maaki, ما هذا? Ko honɗum woni ngol ɓoggol haɓɓaangol hakkunde ɗee tugaale ɗoo ɗiɗi? قالوا, ɓe inni, لزينب تصلي, ko Zeynab haɓɓi ɗum ɗoo, kanko jeyi ɗum ɗoo, ko ɗoo o juulata. فإذا كسلت, si tawi o aami, أو فترت, maa o ronki, أمسكت به, o jogitoo ɓoggol ngol ɗon fii wota o yanu. فقال, Nelaaɗo maaki, حلوه, firtee ɓoggol ngol. ليصل أحدكم, goɗɗo mon yo juulu, نشاطه, fodde himo softi, mbeɗo softeende makko nden. فإذا كسل, si o aami, أو فتر, maa o ronki, فليرقد, yo waalo o ɗaano. متفق عليه. Wonaa on tigi faw hoore makko ɓuri ko mari feere ko. Ko waɗi, si a sattinii a fawi hoore maa ɓuri ko marɗaa feere kon, a muttaako koy. Sa faala muutaade e yaadu, wota gundu haa. Ndaare dogooɓe ko muutii ko ɓe fof ko doy ɓe dogirta. Sa fofiti birr, seeɗa ni few, accu ɗon. On tigi darto, eh? Jooni sa faala duumaade e dewal, ƴettu beru ko taaganaɗaa, ko tampintaama kon. Ko waɗi ko a neɗɗo, neɗɗo ronkay, ŋoŋay, aamay. Jeego on, ألا يشق على نفسه, wota o sattinan hoore makko, بل يقوم من الليل بقدر ما تتسع له طاقته, accu kan o immoto jemma o daro o juula, fodde ko taaga makko on yaajani, ko taaga makko mari feere. ويواظب عليه, o duumo e hoore ɗum ɗon, ولا يتركه, hara o accataa ɗum. Immagol hannde juula darɗe 20. Janngo ronka e maɓɓe juula haa darnde wootere. Naa non. Yo ƴettu ɓeru ko mari feere kon, hara o duumoto e muuɗum, hara o accataa ɗon ɗon, إلا لضرورة, hara ko loru. Hara ko haaju hittuɗo, nawnaare maa goɗɗum yanti. Yaagol labtaande jemma maa ko wayta on. وعن عائشة, ittaama e Aisha رضي الله عنها، قالت, o maaki, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Allah o maaki, خذوا من الأعمال ما تطيقون. Ƴettee golleeji ɗin ko marɗon feere kon, ɗum ɗoo ko faandaa ko golleeji ɗin ka diina. Amma golle aduna, ƴettu ko ɓurma, a liɓana e hoore ma. E golleeji ɗi diina ɗin ƴettee ko marɗon taaga muuɗum, فوالله, mi woondirii Allah, لا يمل الله, Allah haaɓataa yoɓugol on ko fanɗi kon, حتى تملوا, haa haaɓon waɗugol ɓay no fanɗi. Beru woo ko waɗɗaa, Allah haaɓataa yoɓugol ma ɗum. Fanɗi ka haaɓaali waɗugol inɗaa, "Ah, mi ronki, mi alaa waɗde hannde ka, ɓay no fanɗi, mi alaa waɗde." Mi maana, ƴettu beru ko marɗaa feere kon. Sa anndi ko beru darɗe nayi pet marɗaa feere duumagol mum, tawa ɲande o ɲande a waɗay, ƴettu ɗum ɗon. Si ko darɗe jeego, ƴettu ɗum ɗon. Si ko darɗe ɗiɗi pet, ƴettu ɗum ɗon. Hara a duumoto ɲande ɲande a waɗay. القليل المتصل خير من الكثير المنقطع. Seeɗa jokkondirɗo no ɓuri buy taƴuɗo nde wootere. E Senegal min ɓeyni wo am amaate moogana am benna yoon. Wo heɓa heɓitoo no ɓuri heɓugol nde wootere. Ɓe wi رواه البخاري ومسلم. وروي عنها, ɓe fillike e makko kanko Aisha fahin, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل, wonde Nelaaɗo lanndaama ɲande goo, أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ Ko golle honɗe Allah ɓuri yiɗude? Ko golle honɗe ɓuraa yiɗeede ka Alla? Qaala, o maaki, adwamuhu wa in qalla. Ko ko duumii kon, ko golle duumiiɗe ɗen, hay si ɗe ɗuuɗaa, hay si ɗe fanɗi. Ko ɓurata welde Alla e golleeji ɗin fow, ko ko neɗɗo duumotoo e waɗugol, hara sowno mo waɗde, hay si ɗuuɗaa. Maanaa sadaka, sowno a waɗugol, sowno a waɗugol. No ɓuri a waɗugol buy nde wootere, acca hannde kadi yejjita, yejjita wonde sadaka no waɗee. Juulugol ngol kadi ko wano non. E golleeji ɗin fow, ko tawata a waɗay sowno o sowno, no ɓuri moƴƴude a waɗugol nde wootere accitaa ɗum. Rawa Muslimu anha, Muslim no filli itti Aisha fahin, qalat, o maaki, kana amalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam diimatan. Golle Nelaaɗo ɗen woniino ko duumiiɗe, diimatan, daama yaduumu. Ko jokkondirɗe. Wonaa waɗa hannde acca janngo. Wa kana idha amila amalan asbatahu. Nelaaɗo woniino si o golli golle, o tabintinna golle ɗen, o duumo e majje. Wa an Abdullah ibn Umar, ittama e oo ɗoo Abdullah ibn Umar, yo Allah weltana mo kanko e ben makko e sahaaba ɓen fow e enen kadi. Qaala, o maaki, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ko an yo, Nabi sallallahu alayhi wa sallam maaki, ya Abdallah, ko an yo Abdullahi, la takun misla fulani, wota wa'u wa kaarijo. On non kaarijo wa'uno, kaana yaqumu layla, himo on hari, o immotono jemma o juula, fa taraka qiyama layli, o acci, o terti immagol jemma juula, hande tawa o non nan. Tawa o wa kaarijo, hari o immotono jemma o juula, kono o acciti ba. Muttafaqun alayhi. Wa rawaya, ɓe filli kamɓe ɗiɗo, Imamul Bukhari, Imam Muslim, an Ibn Mas'ud, ɓe itti Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, yo Allah weltano mo, qaala, o maaki, dhukira inda nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam rajulun naama hatta asbaha. Laawol kisal ko laawol peewal. Nelaaɗo jantaa ka makko ɗon, tawi mo tooli, maa himo ɗon. Wowlaa ɗon fii innde gorko ɗaaniiɗo kiikiiɗe haa weeti. Ka juulunoo geeƴe feƴƴi waali. No hira ɗon haa wi'a salatu khayru minan nawm. Immaaki, jantaaki innde Allah, juulaali, waɗaali pus ɓuttere. Qaala, Nelaaɗo maaki, "Dhaaka rajulun baala shaytaanu fi udhunayhi." On ko gorko mo seytaane soofi ka noppi mum. Seytaane, si tawii seytaane o faalaama bonnude situation goɗɗo e nder jemma on, o ara o hibba salligi ka noppi on tigi. No wi'iree non, hibba salligi. No ɓari nde ka. Seytaan, taban, sinama on tigi yahi hibbugo salligi, ɗum ɗo ko teddungo, ma ƴetti satalde, ma hoyni duhol, no fof takkike suudu, no fof ko kinayat. Oo ɗoo neɗɗo immo, ƴettoowo kiikiiɗe kecco, ɗaanoo haa weeta. Hara wurin hay yiltondiraali e nder jemma on sakka janto innde Allah. Ma o juula Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Oo ɗoo seytaane hibbi ndiyam mun ɗan ka noppi on tigi. Aw qaala fi udhunihi, maa ka nowru makko. Ɗoo ko raawi on, Ibnu Mas'ud o jiɓi ko udhunayhi, Nelaaɗo maaki kaa ko udhunihi. Ka nowru makko kaa ka noppi makko ɗiɗi. O addi konnguɗi ɗiɗi. Wa rawaya, ɓe filli kamɓe ɗiɗo, Imam Bukhari, Imam Muslim, an Salim ibn Abdillah ibn Umar, an abihi, ɓe itti e Salim ibn Abdillah ibn Umar, on itti e ɓen mum Abdullah ibn Umar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li abihi, wonde Nelaaɗo maakanno ben makko, bi maana Abdullah ibn Umar, o maaki, "Ni'ma rajulu Abdullahi, law kana yusalli min al-layl." Emba o gorko no moƴƴi, Abdullahi o ko gorko moƴƴo, si tawino o no juulano jemma. Qala Salimu, Salimu wi'i, "Fa kana Abdullahi ba'da dhalika la yanamu min al-layli illa qalila." Abdullahi ibn Umar bii nden ñande, o woni hande kadi o ɗaantaako e nder jemma so wonaa seeɗa ni. Kala maako no, ah, Abdullahi ibn Umar. Ha. Ka o gorko. On ko gorko moƴƴo. Si tawino on no juulano jemma. Non, haray non. Allahu Akbar. Abdullah ibn Umar nani ɗum. Nelaaɗo mantii mo, kono o elliniri mo ko o immata ko jemma o juula ko. O wi, "Est-ce que on non tun woni ella on?" O wi. O wi gila ɗum, ɓiɗɗo makko on wi'i bii ɗum, o ɗaanaaki jemma si wonaa seeɗa ni. Allah waɗu en ɗaantooɓe seeɗa e jemma, wonta jemma, wonta mara ko rewgol Allah, wonaa ndaarugol ekaranji, ndaarugol balon e piiji goɗɗi goo e samakalaaji tawata ɓeydanta on tigi hay huunde e diina makko kan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Goɗɗo lanndii, o ari o tawi no juuleede. Tawi ko darɗe nayi, nden ɗon julde juuletee. O tawi ɓe heɓi tati, tawti ɓe e wootere nden. Si ɓe salmina, ko honno o timmintinta ko lutti kon? Ɓe anndi konnguɗi tati no ɗon. No wattirtee attaaɗo tawɗo almaami on juulii darɗe goo. O tawtii mo e darɗe goo. Si almaami on salminii kanko tardunooɗo on, honno o timmintinirta ɗen ɗon darɗe o tawnoo almaami juulii e ɓaawo makko? No ton ko wi'etee albinaa'ul mutlaqu, no ton ko wi'etee alqadaa'ul mutlaq, no ton ko wi'etee albinaa'u fil af'aali wal qadaa'u fil aqwaal. Taban, ɗon ko Imaam Maalik tun wi'i ɗon, albinaa'u fil af'aali wal qadaa'u fil aqwaal. Ko imma on tigi waɗa ko o tawnoo ɓe juuli e ɓaawo makko kon, o waɗa ko ɗun ɗon woni fuɗɗoode julde makko nden. O tokkike ka o tawi ɗon. Jooni nden darnde sakkitiinde ɗon, konti kan kadi ko nden woni sakkitiinde makko nden. O fuɗɗoroyi ka lanniroyi ton. Ɓe juulda nden ɗon, tan ko Faatiha tun. Jooni non, ɓeya darɗe tati. O immo no ɓe juulirnoo ɗe non. O immo o juula darɗe ɗiɗi jokkindiraaɗe, o tayyo. Hara ko Faatiha e simoore waɗi e majje. O tayyo. O immo o adda darnde wootere. O tayyo o salmi. Nden non hara ko Faatiha tun. Maanaa, ko konti jooni, o juuli darnde sakkitiinde nden ko Faatiha tun wattee. Jooni no mo yiltaade fuɗɗoyo ɓaawo. Ka go'o julde nden, wasi ko habbiraango harminirgol. Ɗo aray, ɓay ko non almaami on juulirnoo ɗe. Almaami o juulno darɗe ɗiɗi, o waɗi Faatiha e simoore, si ka feññinte o feññini. O tokkindiri ɗe, on tuma o jooɗi o tawi, o immanii tataɓere nden, o waɗi Faatiha tun, o suuɗi. Ko non ɓe gertunoo, o yoɓira non, a ɲawlike 10, yoɓa 10. Ɗum wi'etee alqadaa'ul mutlaq. Albinaa'ul mutlaq, nden darnde nde o tawi almaami e muuɗum, sakkitoore darnde almaami nden, o wi'a ko nde woni go'aɓere makko. Kanko ko bismillaahi, ko habbira, hanni ko go'o on ni. Hakkitande makko alaa e ɗee darɗe feƴƴuɗe no almaami juulirno, kanko woni fuɗɗoode makko nden ni, ɓay ko ka darnde aranere ko ɗon fuɗɗortee, naa ka sakkitoore. On tumaati, ɓe juulndirno, ɓe salmini fii kala ko Faatiha tun o waɗi. Kono ko konti jooni ko fuɗɗoode mayre ko Faatiha simoore. On tumaati, si almaami salmini, yo waɗu ka haqqille makko, kanko tun wonno e juulude. O heɓi darnde wootere. No tokkorɗon timmina, naa ko metti fii ka. O immo adda darnde, si ko ka feññinteno, o adda darnde Faatiha e simoore o feññina. Ko ɗimmere makko nden non. O jooɗo o tayyo, ɓay o heɓi ɗiɗi. O immo ko tammere makko nden woni addude, nden ɗon ko Faatiha tun janngete, suuɗee. O addoya nayaɓere kadi, nden o jokkindira ɗe. Ka ɓe Faatiha tun, Faatiha tun, suuɗaaɗo, o tawi o salmi. Ɗum ɗo ɓuri sellude, ɗum ɗo ɓuri welde fii kadi. Kala wo ka tawɗaa almaami, kontu ko fuɗɗagol maa julde nden non. Si almaami salmini, waɗu ka haqqille maa wonde an a wondaano e almaami. A fuɗɗike julde maa nden, a heɓi ɗee ɗoo. Ko on no tokkortaa ɗon timminano haa ko metti fii hara hannde ka kaa. Ɗum ɗoo ɓuri sellude. Fow non no jaɓoo, kono ko ɓuri sellude fii wela fii kon, ko ɗum ɗoo ɓay si en ƴetti oo too, alqadaa'ul mutlaq, ma al binaa'u fil aqwaal, binaa'u fil af'aal, wal qadaa'u fil aqwaal. Aray to wonde ko Faatiha fuɗɗorta, sakkitora Faatiha, wano nde ɗoo ni, andi ɗon a taw ka dande sakkitiire ko Faatiha ɗun jannguɗaa. Ɓe wi'i immoyoɗaa kadi, addaa jooni Faatiha tun kadi. Jooɗoɗaa tayyoɗaa, immoɗaa waɗaa Faatiha semoore, Faatiha semoore, ɗe ɗiɗi non hakkunde. Jooni Faatiha tun fuɗɗoraama, Faatiha tun sakkitike, Faatiha semoore woni hakkunde. Ɗun ɗoo fow ko no metti fii, naande ma no bonna julde nden, so on tigi waɗi ɗun. Kono ko ɗun ɗaa ɓuri welde fii, ɗun non ko ɓuri welde fii kon, ɓay ko ɗun kadi ɓuri sellude, ƴetten ɗun ɗon. On lanndi wo si tawii no sella ka goɗɗo naafa e nder chambre mun, ka chambre makko, tawa sonna makko no waali tun, hara yoga e ɓanndu sonnaajo makko on no yalti tun, wano hoore nden, maa wano koyɗe ɗen. No sella. Kono non yo taw hara naa ɗun woni e ndaarude. Tawi Alla wallii mo, tawi sonnaajo on ko telen ɓaawo wontiri maa ko becce wontiri. Haray no sella. Kono non, ɓaawo wontiri yeeso ɗen, yedde soojo wona e ndaarugol ɗun non tun haa o yejjita Faatiha no janngirte. Naam. Woɓɓe lanndi si tawii sonnaajo nanndini moodi mun e harmuɓe jommbugol mo ɓen, wano ben makko, ɓiɗɗo makko, bappa makko, kaaw makko, koto makko. O wi'i o watti moodi makko ben makko. No woodi sonnaaɓe waɗooɓe ɗun ko yehi, yonaali balɗe ɗiɗi goɗɗo noddi mi lanndi mi ɗun. Wo ɓeyngu makko wi'i mo ɗun. Haray ko honno fawi on sonnaajo ɗon? On sonnaajo wowli ko boni. Ko feƴƴata hakkunde aaden e moodi mun, ko feƴƴata hakkunde, gasa feƴƴugol hakkunde makko e ben makko maa bappa makko maa koto makko maa kaaw makko. Wala kullin, Imam Malik no wi'i no waɗɗii mo, kanko sonnaajo on, ko waɗɗii gorko on kon, so o wi'i, gorko on si wi'i wattii ɓeyngu mun, yumma mun. Kaffaara. Kono ko selli kon, ko jumhur yaari kon, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ko wonde haray ko waɗɗii mo ko yo tuubu, o toro Alla yaafuyee, o wowli konngol fenaandewol, konngol wondugol e bakkaatu, kono kaffaara fawaaki mo. Oɗo wi'i o sonnaajo, si o wondi wonde o newnantaa moodi makko yo yotto mo, imma o happa lebbi nay, maa hara o happaali, o wi'a tun, "Wallahi, moodi makko yiidataa e makko hannde kadi." Taw si hara no woodi no fawi mo kaffaara, wano fawori non gorko on, si gorko on wondi yiidataa e sonnaajo muuɗum, e haray himo muññanaa haa lebbi nay timma. Si lebbi nay ɗin timmi, ɓeyngu makko ƴanti haqqee mun on, si o jonnataali, jonnitaali sonnaajo on haqqee mun, haray ko yo accutu, so wonaa ɗun ko yo yiidu e makko, si tawii o feƴƴintinno lebbi nay ɗin, o waɗa kaffaara. Maana, gorko si o wi'i, o wondi, o wi'a, "Wallahi, kanko yiidataa e sonnaajo makko on lebbi jowi." Himo muññanaa lebbi nay timmuɗi tes. Ko kanko anndi ko honɗun sonnaajo makko on waɗi mo, haa o wi'i o yiidataa e makko e ndaɗɗudi. Si lebbi nay ɗin timmi, ndaaren, si tawii sonnaajo on inni jokku haaju am, miɗo jokki haaju am, mi faƴƴitaaka, haccitande an alaa, ɓe ɓiyo. On sonnaajo on ƴanti inni, "Hee, julɓe Alla wallila min, ɓe alaa yarde ka am, ɓe innataa lan, ɓe ndaarataa, ɓe ɗumanaaki." O haray ko yo gorko on joɗɗine. Hihi, ɓeyngu maa inni lebbi nay. Hiɗa woɗii mo. Imma a wondu maa a wondaa. Jooni non ko ɗoo woni sariya, ko ɗoo hattinde on keerol ngol. Hannde, jonnitaa mo haqqee makko on jemma, so wonaa ɗun janngo bimbi ko yaacutu. No waawi yette soojo mo ennan min, jonnitataa mo haqqee makko, mi accitataa. Ɗoo si ko lislaam woni ñaawude, ñaawoowo on janngo, si tawii lanndike sonnaajo, hii, ko honno jemma on feƴƴiri, ko ɗi ko janngo. O inni ɓe, no wawnoo non haa jooni. Hara ñaawoowo ko yo innu awa, e lontagol moodi maa mi seerii ma, mi jonnitii ma hoore ma. Debbo on eddinoo ɗon mboɗo nden ñande. Ka edda on timmi o si faalaaɗo heɓike o okkete. Ko ɗun ɗoo woni ñaawoore nden telen ka gorko. Si tawii o wiino ko lebbi jeego o wondi, lebbi nay ɗin timmi jooni maa no gasa ado lebbi nay ɗin o niisitoyi, haray ko yo waɗu kaffaara wondoore makko nden o yiida e sonnaajo makko. Si mo faalaa ɓe waawi yiidugol haa ɓe gayna non so waɗa kaffaara, ko ɓurani mo woo. Yalli sonnaajo kadi haray ko non. Si tawii sonnaajo on wondu, o inni, "Wallahi, min enen ɗiɗo e ndaɗɗudi," o waya. Yahoyino haa o tawoyi he mbayata haɓɓaaki. Ɓe yiidi, hara no waɗɗi mo waɗugol kaffaara woondoore. Si o woondii huunde, nde o wi'ino o watta, o waɗii nde. Mo woondii waɗay huunde, o ronkii nde waɗde. Maa o woondii o watta huunde, o waɗii nde. Hara no waɗɗi mo kaffaara, o yani e woondoore makko nden. Haray sonnaajo on kadi ko wano non. Yalli wo sonnaajo on no mari ɲalaande muuɗum fewndo ka o jibini ɗon? Maa wi'en ka wonde yi'a filayre ɗon. Hii. Haray ko kanko yahata ka kayboru. No woodi ɗon worɓe ɗuuɗuɓe, ɓe tawata si tawii ɓeyngu maɓɓe ko no ɓeyni, no kifi muyningol, alaa jonnitaake ɲalaande mun nden. Haray ko mo alaa e muyninde on tun, kanko tun woni ka kayboru tun. O woyee! Si himo nawni, si himo fiili, si himo muyninde, balɗe makko ɗen ɗiɗi, si ko ɗiɗi senndira, ɗen ɗon balɗe ɗiɗi, gooto no e naatu ka kayboru ɗon. Few! Fes non, ɗun ko haqqee makko kanko. Si naara o okku. So o okkino, alhamdulillah, haray jazahallahu khairan, yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude haray. Kanko kadi o ɲawla, maa o ene jooni mi ɲawliima. Ɓay ɓe muyninde, an kadi tuma muynoyta o, a ɲawloya la nan. Si ɓe haldi, ɓe fotti kadi ko jokkere nan moƴƴinde. Haa yetti sojo wulɗaaka kay bor. E oɗo lanndi, fa lannda ngal huwani mi seeɗa. O wi'i, فضيلة الشيخ، حفظكم الله، آمين، حفظنا جميعا. نظرا ما فسره، لما فسره، دعاوية. لما فسره المؤلف في هذا الدرس بفهم أنه هناك من أهل الكلام من يصف الله بجميع هذه الصفات التي لا تليق بالله أو لله جل وعلا. هل الأمر كذلك؟ من هؤلاء؟ أهم مسلمون؟ أفتوني جزاكم الله خيرا. Mi anndaa ko alaaka hakkunde ngal anndal ɗo e ko darsu ko jannga ɗo. Mi anndaa ɗo faamaali ko no gasa ko Alla no jala, no weltora. En janngi ɗo sifaaji Alla subhanahu wa ta'ala, woni Alla no weltora, يضحك ويستبشر، يحب, himo yiɗa, himo weltora. Yarli hara ko ɗii sifaaji ɗo o inni, jooni no mu'allifu on firi ɗun ɗo e faamu, mu'allifu on firaali. Firaali few, o addiri tun no hadiisaaji ɗin addiri non. Jooni non e ahlul kalaam, kama ko haala juutuka on nder ɗo. Ahlul kalaam, wano Jahmiya, Mu'tazila, Asha'ira en, ɓee ɗoo wiyete ahlul kalaam, ɓee ɗoo no riiwi sifaaji Alla, wano Jahmiya en e Mu'tazila en, ɓe riiwi sifaaji Alla ɗin fow. Asha'ira en, hiɓe riiwi sifaaji goo, sifaatul af'aal, ɓe tabintinni sifaatul ma'aani. Jooni non, yarli ɓen ko ɓe julɓe, maanaa ɓe julɓe, riiwuɓe sifaaji Alla ɗin fow, Jahmiya en, ɓen karamokooɓe ɓen buy no wi'i ɓe yalti e diina sabu ɗun ɗon. Ɓe wi'i Alla wi'ataake himo wuuri, wi'ataake himo anndi, wi'ataake himo nana, wi'ataake himo yi'a, wi'ataake ko nder o woni, wi'ataake ko yaasi o woni, wi'ataake himo dow, wi'ataake himo ley, wi'ataake nii, wi'ataake nii. Ɓe wi'i wi'ataake, wi'ataake haa natiija on woni o alaa. Ken mun ɗun ɗoo fow tawi sifotaake ɗun hay huunde. Ko wonaa hay huunde, ɗun sifotaake hay huunde. Amma Asha'ira, Ash'ariyankooɓe ɓen, ɓe falji, nde kamɓe ko ɓe riiwiri ɗin sifaaji ko woɗɗintinnugol nanndingol Alla e tagoore makko nden. Ɓe ngannu, kibaaru ulamaa en, mu'allifiina en, tentinii ka hadiis ko Asha'ira. Ibnu Hajar en, e Imaamul Qurtubi en, e wa ɓen ɓe fof ko Asha'ira. Imaamu Nawawi en ko Asha'ira. E ɓe no wiyataake, yani, ala, su'aal arata wi'ugol ɓe ko ɓe julɓe. Est-ce que ko julɓe, maanaa ɓe julɓe? Ɓe ko julɓe. Kono non on ka mas'ala ɗon, ka asma, sifaat, ɗon hiɓe falji. Ɗon ɓe falju en tabintinnanay Alla kala sifa mo o tabintinnani hoore makko, maa mo nelaaɗo makko on tabintinnani mo, en wi'ay himo mari ɗun ɗon, himo sifori nii. Ko honno? Ɗun ɗon en anndaa few. No ɓuri haqqille men. Hara julɗo faalaa anndude ɗum ɗoo woo, yo ar ka darsuuji aqiida. En jogii darsuuji aqiida ɗin nokkeeli ɗiɗi, e sharhu sunna, ko aqiida on nder ton, e sharhu aqiida tahawiyya, bimbiye, on kadi haray. Fewn ɗoo ɗin ni, ko ɗum wona e wowleede ton, ko ɗin darsuuji ɗon fewndii ton. Sonnaajo goo wi'i, wo o ɗaɓɓiray moodi makko mbalndi, moodi makko saloo few. Moodi makko non immo yaha hayloyo, en ɗaɓɓoya nokku goo ton. E oo ɗoo gorko, oo ɗoo gorko no foti e hulde Allah. No jeyaa, wallahi, no woodi worɓe goo, miɗo tanƴini tenen ka haqqeeji. Ɓe sikka ko neɗɗo watta kon fof, Allah lanndoto mo, yoɓa mo kadi. Sonnaajo lanndike lan ko neeɓaali, yonaali yontere. O wi'i, kanko kadi, hey, wonaa ka leeɓɗo ɓe woni, naa laginɗo ɓe woni. O inni o ɗaɓɓiray, o wi'i moodi makko, o wi'i, min mi ɗaɓɓiraama hay huunde. Ɓay mi anndi a yiɗaa lan, a yiɗanaa lan. Ni no tawi a soodanan conci, ni a yoɓanan suudu, e joddi suudu, ni dépense. Ɗum ɗo fof miɗo waawi heɓa, mi waawi mari ka mi heɓira. Kono mbalndi ni ɓay alaa nokku ka mi heɓira ka dagori, sinaa e juuɗe ma, accu wallaa mi ɗum ɗo mi heɓa ɗum ɗo yandi fii Allah. Kono moodi makko jaabi, o inni, yaa ɗaɓɓoyaa ka taro. Wallahi ko ni debbo on wowlirani mi. O wi, o wulli, o wulli, o wi, wallahi ka taro no woodi. Kono mi, naa ton mi faalaa heɓirde. Si ko ton, miɗo anndi ɗum no woodi ton. Hara non ko ko kelɗi ɓurma, kono mi faalaaka waɗde. Yimɓe goo wi debbo yo yahu. Ah, na moodi ma wi ɗum, yahu ɗaɓɓoya. O inni, he, o, si mi ɗaɓɓoyi ɗo, naa kanko heɓata problème. Ko mi heɓata problème. Jooni o noddi mi, o lanndi mi, himo wulla, wallahi. Ko honno o watti? Ɓee ɗoo worɓe, ɓee ɗoo worɓe ko, ɓee ɗoo ko honɗum? Ɓee ɗoo ko hiɓe gomɗini wonde Allah ñaawoyay ɓe hoore ɗum ɗoo. Ɓee ɗoo anndaani Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɓuri moƴƴude e men en fow ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mun nden. Ko tawata sonnaajo on waawataa heɓirde nokku goo, ko ɗum ɗon woni pilier dewgal ngal. Ɗum ɗon woni aranun ɗum, woni ɗimmun ɗum, woni tammun ɗum, woni sappaɓun ɗum fii dewgal ngal. Ko mo bee mon yo huntan oya haaju, fii wota o yawtu ɗon o yahoya nokku goo. Ɓay ko Allah waɗi hakkunde gorko debbo kon, ko bee ɗum ɗon laato. Ko imma wa imma. On tigi saloo jontude ma haqqe makko. Wallahi, wallahi, ñande darngal ɗum wuloyee kadi. Oo ɗoo gorko, oo ɗoo gorko o bonii. O yo anndu ko woni e juulude, e ko woni e janngude, e ko woni e hoorude, e ko woni e hajjude, e ko woni e waɗde moƴƴereeji buy e muuɗum, ko sonnaajo ɗoo woni e waɗande. Ko hul Allah, kori hulen Allah e nder ɓeynguure meɗen, kori hulen Allah nunɗen, kori hulen Allah feewen, kori hulen haqqe, annden haqqe Allah on. Hiyen no woɗɗo buy ɓe yawi ɗen, ɓe inna, "Ee, ko bandi, ndaari no ɗum fembori, ndaari no ɗum moorori, ndaari no ɗum woni yaaɓde, ndaari no ɗum poco pacani." Wallahi, hara ɓen no ɓuri en e nokkeeli goo. Puisque ɓe ko Allah woni e bonnude. Enen non ko haqqe yimɓe jogiɗen, haqqe Allah on, ko ɗum de Allah kanko lellanaama sakko ɗum, o waɗi ɗum yaafike mo. A fus. An haqqe goɗɗo on non ko hino, addu ɗo. A jonnaani mo ka aduna ga, wallahi, yawmal qiyama a jonnoyay mo. Honto ittete ka, ka baraaji ma? Si baraaji alaa, ko ka bakkatuuji o waɗi ittete watte e hoore ma. Bonnugol, sinda bonnugol Allah bonnereeji goo ko tawata na shirku, e ɗi bonnugol haqqeeji yimɓe ɓen. Haray hulen Allah, torike Allah, yo Allah waɗu en yimɓe moƴƴuɓe, jonnitooɓe haqqe, jon haqqeeji ɗin, haqqeeji maɓɓe ɗin. Landa sakkitingal ngal ɗoo, oo ɗoo landi ko tafsir, e jannguno ɗoo, hecci hanki. Afrakh al-Jahmiya. Afrakh jam'u farkh. Farkh ko cofu. Jahmiya, mi wonano min, Jahmiya ko fedde ɓurnde mawnde nden e feddeeji yedduɗi inɗe Allah e sifaaji Allah ɗin. Jaham ibn Safwan, kanko atti, mo jeyaa e attiiɓe wiide Allah sifortaake ni, sifortaake ni, sifortaake ni, haa o yaltini résultat fayda wonde Allah alaa. Jooni non feddeeji buy yaltoyi e ɗum, o anndi piiji ko rimindira e ɗum. So ndaari jooni, wano piiji ɗi fof ko ñemmi, ɗum ɗo fuɗɗoto, goɗɗo wiyanno, "Yee, mi kadi waɗi sifa ɗum ɗo." Goɗɗo kadi wiyanno kadi waɗi sifa ɗum ɗo. Jooni non ɗin feddeeji fof ɗi ko ɗo, ko Jahmiya woni neene on. Ko afrakh, ko cofoyi Jahmiyankooɓe ɓen. Jazakumullahu khairan. Awa, yimɓe buy no tori en du'a, a nani? Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.